masih enak ya, masih pagi jadi masih biasa. Saya biasa San Mori kalau sama Eta itu jam 10 dan jam 10. Baru kali itu yang benar-benar San Mori itu ya, jam setengah 8. Saya bertiga sama Bayu sama Kang Henry. Tapi tadi tuh mau connect intercom tapi susah ya saya susah connect. Jadi udah nanti aja di atas. Was-was nih kalau masih lembab tuh jalan. Kenceng bet bawahnya balap sama parkour air bener. Gila ini kenceng banget parkour bawah mobilnya. Belum bisa kali itu. Anjay, gila lur. Cuma itu Fortuner cepet banget anjir. Rasa tidak. Oh ini belok ini. Ini mantap banget ya Fortuner bawa mobilnya ini. Biasanya mobil bawa mobilnya nggak lihat ini kalau ini dari belakang. Gaspol mas bro. Gak bisa anjir bisa juga ya. Kalau nyusul dari throttle gitu ya, dari gas itu lebih cepet anjir mobil daripada ini. Pengalaman. Set anjir. Buset kaget gila anjir. Astagfirullah, impor gantung. Baru anjing nggak lihat-lihat bangsat lah. Kain kaget anjir. Kita hampir aja anjing kegilet gila. Emang masih terselamatkan ya? Tadi perasaan saya kalau anjir udah pasrah aja.
itu anjir deket banget anjir, nggak tahu kena gitu ya tadi itu. Kaget parah. Astagfirullah ya Allah. Alhamdulillah masih selamat. Tadi kalau seandainya nabrak gitu ya, Aing juga pasti jatuh itu. Karena kan yang bisa anjing gitu ya, agak besar gitu, Aing juga pasti jatuh itu. Cuma agak parah itu kalau kena gitu ya, kalau misalnya kena tadi, kalau ketabrak itu saya juga pasti jatuh. Soalnya yang ditabraknya itu anjing gitu ya, anjing yang ditabraknya tuh. Kalau misalnya kena ya otomatis jatuh, itu gede, anjing tuh gede. Aduh anjir, panik. Ya naik motor auto lambat anjir. Itu kan tadi blind spot gitu ya, tikungan itu tuh blind spot, dan Aing itu narik gas itu lumayan kencang. Ini kami lagi ngapain lagi tengah jalan, mau ketabrak gitu ya. Tadi anjing, sekarang kambing gitu. Hewan-hewan hari ini pada gabut anjing. Pada di tengah jalan gitu. Bangsa sebagai tarik bawa motornya. Batu sakit anjir. Gila.